Bismillahir Rohmanir Rohim. Añí Nur Muhammad Arkanir torfóttu Rohingya KTV r programore fúne de bái boinain zedún asó, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 20 tarík, 6 mac, 2018. Aijja añí onorar monti Rohingya KTV r program Halote Házera, yáni ehónor hálot loiyóre házir óiyi. Toi acá gorír cúruttu ahéri foijjonto fúniba bóliyore. Aijja diyan mouzu loi añí hotá hoiyúm. Tóile aijjar taríkor mazé kissú hotá hoitó mone hoódde, iín fúniba de hone, nofúniba de hone, yían añí hoói dir agottú. Keliyar hotá, iín hóbor noó, iín buzíbar hotá, zetará somoijdar, WhatsApp gurubátor mazé gurubát fúinti fúinti yá fonná fori, elóm fori, zetarár Allaye sóiyi gorí buz diyé, buzíballa toufik diyé. Hé báiyain ínolla kissú hotá hoó zar, ziín obuzá manúic asó, híine nofúniba, download uddá nogoríba, Rohingya KTV re. Keliyar hotá. Ar no buzé? Ziín somoijdar zetarár Allaye rahám korom goríyaré, demak to beggúnoré diyé, demak goru sóoloré diyé, demak beggúnoré diyé, haiwanatore. Hínti bútottu insanoré diyé dé demak híine héçe hodún kimoti ciz diyé, ziyánoré elóm bóle hoó, buz hoó, somoij hoó, héndilla zetaráre somoijdar banaiyé, hítarallá kissú hotá hoó zadde, hítara fúniba de cúde, uine nofúniyo. Saiyó, atikká uine fúniba saiyó. Emmotto fúnilo, atikká betaror mazé ar download nogoríba Rohingya KTV re. Ar no buzé? Toi ziín mor báiyain, somoijdar báiyain asó, Allah taalaye sóiyi demak diyé, é báiyaindóre kissú hotábattára hoó zar, cúruttu ahéri foijjonto fúniba bóli acá gorír. Añí fotó diyé, eçé fotó mazé dekór, Molabaingor mazé é soledde háftat di sair din age zór diyaré ekkuare dase farattú fara dufiyaré beggún dase faniye fani óigiyoi. Híyar agottún 2012t areggúa 25 Agost, 25 Agostor baade añárar maa boinoré zetará faniye faniye goijjíl, hítararé Allah taalaye yá faniye faniye gorí félaiye. Tarár fara ara dhufai diyé. Onorá suke dekór, Allar ham falla falla. Ar no buzé? Hétolla mor báiyain hoódde, Urdu mazé uggúa mesal hoódde, jaisi karni waisi bharni. Ki hoódde? Jaisi karni waisi bharni. Ze zendilla goré, héndilla fúbohú sem sem héndilla notiza fai za, hoitó saádde. Tóile añára to híinor bodola loibálla añáráttu toufik nái, kuwot nái, Allah taalaye saái no táke, Allah taalaye zalem ókkolóre becók sáza de. Boddír goórmene hoódde faní uiththérár, dec azad óiye lóti Bormá, endila hálot no dekí, endila zór no dekí, endila ettóttor fara ókkol dhufi zagói de no dekí, edún faní uçé de no dekí. Tóile Boddír goórmene híyan hoór, Ruáingga koume ki hoói fare, dec Bormá azad óiye lóti 48ot, 48ot, híya lóti yá foijjonto ze zulúm ín Ruáingga koumor maa boinor uore goijjé, Ruáingga koumor uore goijjé, endilla zulúm añára Ruáingga koume ar yár agottú no dekí. Héttor zulúm goijjé de, endilla zulúm kádde, hétolla hítararé héttor kotá notiza deháiye de Allah taalaye. Allar laçí bóle beawaz, awaz sára atikká foóñse gái de. Ar no buzé? Tóile hétolla hoódde, jaisi karni waisi bharni. Añí dusra partot zai. Ji, añí dusra partor mazé hoitó saidde, Allah taalaye, añí haré hoóidde zin, halloi muháteb, zin Ruáingga koumor bútore somoij raké de manúic asé, koumor báfa sinta, nizor aulad ókkolor muúmikká zindigir báfa sinta goré de báiyain ínoré hoóidde ze. Muúmikká nizor koumolla, nizor auladolla, fuaindolla no báfo de báiyain íne no fúniba bilkul, faida no faiba. Iín fúnile faida no faiba, onoráttu thaim borbad no goijjó, meherbani gorí. Tóile Allah taalaye zedún mohluk banaiyé, zedún jandar banaiyé, íinoré sukó diyé, ar thengó diyé, ar no buzé, ar theng asé dé asé, ar theng sairgán asé dé asé, tóile diyan asé dé asé, endilla endilla mohlukat banaiyé, héçe bútore demak ókkol diyó dé. Goru uggúa zogoráile éçe demak asé né nái ze, matár mazé báñgile mogos asé né nái? Sóol uggúa zogoráile matár mazé mogos asé né nái ze? Manúic uggúa mari félile demak matá sai kum maille mogos niyole né no niyole? Eddóilla. Ódode, same same. Mogos asé, demak asé. Kintu insán zati zibá asé, ibáre jinnator dó no, insánore dun elóm, jinnatore no de. Jinnate dun baittali, soiddótali no zane duniyair mazé. Zedún karuwai ókkol, ei jinis ókkol banar, jaáñs banar, háwai jaáñs banar, fólana banar, kompiutar banar, mobail banar, eto dóilla bazi ín ítara no zane, ítarare no de elóm ibá. Hare diyé? Insánore diyé de. Insánore di baade acroful mohlukat, mohlukat zedún banaiyé inor bútottu behétorin mohluk en hoiyé Allah taalaye insánore. Tóile insánore behétorin mohluk hoi demak bálawa diyé de, buzár gua, hétolla ze buzár gua bálawa diyé, hé tarálla dóraiyó sokto asé, hóc nái. Ar no buzé, goru, sóol, zuk, fuk, ínolla honó dóra nái, híine de asé banaiyé, mogosó diyé, demakó diyé, goru, sóol ódode gór girossíye gorér, fuain sáino fúçar, hár ó gúmo zar, faníyo hár, kero hár, beggún hár, beggún gorér, ayacíyo gorér, aramó gorér, gúmo zar. Añárar dil beggún gorér né no gorér ze? Gorér. Kintu hítarare demak ibá no de de tolla dóraiyó nái taráttu. Tóile mor báiyain, zibá demak insánore diyé, jinnatore no de, insánore diyé de bana. E jinis ibá, onora añára zodi demak iín loi, zare zeddúr buzibálla cókti diyé demakot, híyan loi gomman no buzidde óito gile, gomman no dekídde óito gile, héçe tó Allah taalaye golai diyé memori yíanor mazé. Tuñí yíanoré borabor estemal no goródde óito gile, tuñí Allar dórattí basi no faribá. Ente aijjó niki héñte? Héñte de asé giya zafán gorí aré pilinot boi aré de asé Dhákattún de asé ente de Zidda laimma fán gorí aré de asé jonnotot zai faribá buli taró niki? Bilkúl no faribá, bazi zaibá goi. Foóila cúrut demakor hísab kitab, zaré zeddúr demak diyé buzíbar, héddúror hísab kitab óibo. Dhoilla bodhoilla, tuáñlla óibo de hísab kitab ín, añár dhoilla no óibo, añár dhoilla óibo de ín, ar zonor héndilla no óibo. Zaré zeddúr buz diyé, zaré zeddúr cókti diyé, zaré zedún doulot diyé, hé motafe de asé Allah taalaye hísab kitab loibo de, mor bazi ókkol. Toi huciyar onora, demak ziyán diyé, yián loi sóiyi gorí ham loibálla, sóiyi gorí buzibálla onora kucíc goríba buli acá goromor. Mui de asé part hotá lamba ói zargói, hotá bicí táigiyói, hé mouzu loi, eçé kilír lamba ói zargói, étolla mui ze duror mazé de asé bos goromor. Dusára part Allah taalaye toufik dile hailla lamailó, zodi hé mouzu loi, demakor mouzu loi, arókkana tofsilat onorár muúntu rakím, táke kissú onorá de asé buzóinna sóiyi gorí ekkana buzí fare fán. Ar no buzé, yá aijja eddúr ma hótom goittó sair, onorá Rohingya KTV r fúañre táiba, faida faiba, beca beci faida faiba, zodi faida hásil goittó soódde óito gile. Toi onorá YouTube or mazé Rohingya KTV re tuai no faile, Rohingya KTV bóle hoi lekí dile aái zaiboi. Rohingya héddur lekíto mone no hoile, lekí no zanile, bana Ingirazir mazé uggúa KTV tinnó hórof lekí diyaré de asé, untí tolote OK dile, YouTube or mazé onoráre Rohingya KTV foijjonto foóñsai dibo. Añí aijja eddúror mazé hótom gorí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.